dengan 12 orang yang didoakan malaikat. Kita seringkali butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Seringkali kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Ad-du'a yughayyiru takdir. Doa itu bisa merubah takdir. Hadi jenengan sing kathah dungane, yang banyak dungane. Karena apa? Kita tidak tahu sampai di mana doa-doa kita, pas mana itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma nek donga sing klik nggih antara lesane karo atine. Niki penting. Seringkali kula ulang temen iki bola-balik. Soalnya kalau panjenengan donga kuwatah tapi boten klik, ya rodok kurang bagus. Sebab Gusti Allah itu akan mengabulkan sesuai dengan keinginan yang kita yakini. Nek gak yakin, ya gimana mungkin Gusti Allah ikut mengabulkan. Maka saya yakin, Ustadz kula mboten patek paham bahasa Arab. Terus pokoknya kula yakin apa sing jaluk iku tak amini. Ya insyaallah nek muga-muga jenengan yakin yang model seperti itu diyakini, muga-muga dikabulkan Gusti Allah. Tapi yang paling mujarab adalah sing lesane ndonga atine paham, atine ngerti. Ini ku insyaallah mancep. Nek ngaten Ustaz, berarti nek kula mboten paham bahasa Arab, bahasa Indonesia monggo. Pokoke di luar sholat. Nek di dalam sholat ada ketentuan tersendiri, harus pakai bahasa Arab yang sudah dituntunkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan beberapa hadis yang ada itu. Kados takbiratul ihram, ada beberapa bacaan. Ketika sujud, ruku ada beberapa bacaan. Nah, jenengan pilih salah satu. Cuma rata-rata sing hafal ya mau iku. Ndak apa-apa. Panjene isone iku. Nah, donga niki penting supaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Ad-du'a mukhul ibadah. Doa ini juga puncaknya ibadah. Jadi ngaji seperti ini nanti puncaknya adalah ibadahnya di doa. Di mana bisa di akhir, bisa masuk dalam sholat. Ini penting. Nah, hadirin jamaah, ada panjenengan ndak usah berdoa tapi didongakno malaikat. Keren, hebat. Ndak usah jenengan donga macam-macam tapi didongakno malaikat. Siapa saja? Kita lihat pesan-pesan berikut ini. Monggo sarang-sarang sholawat Jibril. Mugi-mugi barokah sholawat Jibril. Kula panjenengan saya diparing gampang nerima ilmu, gampang hajate, dan mugi-mugi aura-aurane Pak Falah yang masih aura mereka, mangke aura-aura Madinah, temriko enten Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Muga-muga kula panjenengan saya saged cepet berangkat haji lan umroh. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sepeda balik. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, orang yang tidur dalam keadaan bersuci.
Panjenengan nek pengin didongakno malaikat, jenengan nek tilem tidur niku pun supe wudu. Ustaz, wong mari ngono lho ngentut, tapi wudu penting. Dene kok macam-macam jenengan ngentut males, ya gak apa-apa. Tapi nek saged kondisinya ketika tidur niku panjenengan saged dalam kondisi suci. Kenapa? Tiang tilem niku padha karo wong mati. Jenengan nek tilem ngapunten disaduri mboten paham. Nek kadung tilem sampai ngorok-ngorok. Wis blas. Mangkane wong turu kancane mati. Siap-siap BBE tapi yo nek iso ndonga pun sik. Wong soto aja enak, bakso aja enak. Nah, donga nang Gusti Allah lewat wudu di dalam proses ketika mau tidur, insya Allah jenengan tilem tidur mulai awal sampai akhir didongakno malaikat. Dijalukno sepura malaikat, ya Allah, ampunilah hambamu sing turu nggawa wudu. Si fulan karena tidur dalam keadaan suci, maka dilatih. Makanya Kanjeng Nabi niku kena apa dalam hidupnya kok selalu selalu dalam proses hidupnya tidak lepas daripada doa, termasuk mau tidur. Dan tidur ini termasuk dalam sebuah ajaran hadis Kanjeng Nabi. Niku donga sing paling kathah, zikir sing paling kathah niku zikir saderenge tidur. Kalau zikir setelah sholat ya cuma niku mawon. Tapi zikir sebelum tidur kuatah. Sapa wonge nek pengin angsal kados ibadah haji, monggo ngucap subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar sadurunge turu. Sapa nek pengin khatam Quran, maca Al-Ikhlas ping 3. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ping 3. Sapa nek pengin disepuro dosane Gusti Allah, bahkan sak keluargane, sak anak turune maca istighfar sing kathah untuk keluargane. Dan kuatah beberapa hadis yang lainnya menceritakan sadurunge turu niku dikire sing rada dawa. Karena apa? Niku wau BBE gak balik maneh. Mangkane kok sampai tilem tidur balik urip maneh dungane kan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Cara gampangane nggih, artine gampangane ya Allah matur suwun tibake aku jek urip maneh. Ijek iso ningali udara apa niki matahari, ningali kanca, ningali saged ibadah malih, saged menghirup udara segar niku kedah bersyukur. Cuma rata-rata melek mripate melek HP-ne nggih. Rata-rata ngaten melek mripate melek HP-ne sing gak ada HP. Nek mboten gak ada HP ya mbok melek apane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, niki nggih pun supe ajengi tilem wudu tur donga. Enten malih sinten niku nek donga maca bismillahirrahmanirrahim ping 21. Terus kemudian ditiupkan tenggene tangane dioser ke seluruh tubuh, insyaallah mangke napa mawon yang menjadi hajatnya bahkan tenggene tilem dijogo kalian Gusti Allah. Niku riwayat para ulama-ulama. Maca bismillah ping 21. Gampang, ringan. Ngene iki sing garai angel, soale belum terbiasa. Rata-rata nek tilem niku blek sek ngowo-ngowo ngimpi macem-macem. Akhirnya ngimpi digodak setan, ngimpi digodak malampir, ngimpi digodak asu. Akhirnya nok turu makanya ngapunten nggih. Tiang niku nek pecah mirip kali tiang mimpi. Nek tiang niku sae, insyaallah mimpine niku sae. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, "Num naumatal arus." Turu kaya manten anyar. Manten anyar turu gak krasa, ujug-ujug wis esuk. Jenengan nate manten anyar nggih. Awake hafalan niku sering nggano manten anyar. Bolak-balik nggano.
Makanya piyambake selalu fresh, soalnya delok manten anyar terus. Tapi nek tiang nek boten sae, masyaallah, tiang pejah niku nek boten sae, padha karo buka lawange neraka. Nek tiang sae, padha karo buka lawange swarga. Pun nomor kali. Orang yang sedang duduk menunggu waktu sholat, jenengan sak mangke termasuk kategori sing didongakno kalian Gusti Allah lewat para malaikat. Didongakno apa? Allahumma ighfir lahu warhamhu. Dosa terusno kaya wong mati. Didongakno Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sinten tiyange nek kuatah ya Allahumma ighfir lahu warhamhum. Tapi kirangan niki damel hu apa hum. Nek hu mungkin tiap orang didongakno malaikat dhewe-dhewe. Nek hum dijuwamak malaikat kabeh sing tenggene Masjid Ar-Rahman muga-muga disepuro kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Enak panjenengan. Mengene kula ki Mbah, para-para kiai, para-para ulama, para kiai niku jarang istighfar. Jarang istighfar, tapi piyambake sering ngaji, sering nunggu sholat niki padha karo istighfar. Astagfirullahaladzim. Kadang kula pengen astagfirullahaladzim kan kecepeten akeh memang mutere tasbih ambek lambene kadang luwih cepet tasbih timbangane lambe wor-wor astagfirullahaladzim. Iki buanter wis entek sak tasbih iki lesane kayak mungkin oleh 5 kebanteren tasbih. Nah, para alim, para ulama niku memang kadang ente sing jarang istighfar, tapi sering ngaji dalam rangka menunggu waktu sholat. Niku langsung otomatis didongakno malaikat, ya Allah, tiang sing sakniki melok ngaji mulai maghrib sampai isya jenengan sepuro ya Allah. Allahumma amin. Nah, ini sing dongakno malaikat yakin top jet. Makanya tiang niku ne ahli ngaji, insya Allah setelah ngaji diparingi rizki yang tidak disangka-sangka. Allahumma amin. Bukti ini nopo? Nah niku jajan. Jajan kan rizki tidak disangka-sangka. Mungkin mangke jenengan mulai muga-muga angsal rizki sing tenanan dalam bentuk duit tambah akeh. Allahumma mulai sangka majelis iki ana sing nyanjangi, Pak meneh berangkat umroh, berangkat haji. Allahumma sapa ngerti ana malaikat lewat, sapa ngerti ana wali lewat melok ngamini. Iki lak rata-rata wali nggih. Gare murid dan wali-wali daya. Ngoten. Pun. Dongane ngaten, tidak hanya diampuni dosanya, tapi juga piyambake sayangi ya Rabb, cintai ya Rabb tiyang sing sakniki menunggu waktu sholat. Hebat. Maka jenengan sing seneng ketika dalam proses seperti ini jenengan nunggu waktu sholat. Apalagi jeneng niati i'tikaf niki suwering kula kiyambak ngaten, suwering mlebu masjid lali gak i'tikaf. Lho Ustaz, berarti lak wis kelewat eman i'tikaf kumang. Bagaimana caranya Ustaz supaya i'tikaf saya mulai dari awal sampai akhir ketarik? Sami kalian panjenengan ketika makan terus lali gak maca donga. Dongane napa? Bismillahi awalihi wa akhirihi, dengan menyebut namanya Gusti Allah dari awal sampai akhir. I'tikaf ngaten, nawaitu i'tikafan min awalihi wa akhirihi lillahi ta'ala. Saya niat i'tikaf sekarang niki jenengan kerentek. Saya niat i'tikaf dari awal sampai akhir krono Gusti Allah. Jenengan mau mlebet tak jenenge maghrib teng mriki, maka ketarik niku lewat donga niku, ya Allah kula iktikaf mulai saderenge maghrib niki sampai mangke isya. Lumayan. Tibane gak duwe blas. Makane berilmu kan mboten berilmu ku beda. Nek berilmu ya mau iktikafe oleh saiki. Tapi nek berilmu niku saged diakali dongane. Ya Allah kula ngeret iktikaf sing mulai awal sampai akhir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga, orang yang berada di shaf barisan depan di dalam sholat berjamaah. Jenengan nek saged sholat jamaah rebutan nang sing sering kalau kadang jamaah rebutan nang nguri. Termasuk ngapunten niki sing sae asli nih sing sae. Panjenengan mungkin ningali
imam-imam teng Masjidil Haram, teng Mekah, Madinah. Niku rata-rata di belakang imam itu biasanya sing rada alim. Standarnya di bawahnya imam atau mungkin sami kali imam atau mungkin lebih tinggi dari imam. Kenapa? Jagani be imame lali, rusak dan macam-macam. Cuma kadang-kadang ngapunten di belakang imam itu kadang boten pateo paham. Ten pundi-pundi termasuk tenggene kula. Niku tiyang nek ahli tenggene sop depan niku rata-rata tiyang sing gak pateo ngerti perjamaah. Hadi nek pas imame batal di belakang imam ya toleh bingung iki piye gantine kate maju ya engko nang batal gak maju iki sing imame batal. Mengane jenengan latih nek pengin angsal dungane malaikat masuk saf yang paling depan. Nek ibu-ibu nggih saf yang paling depan di ibu-ibu. Ngaten gitu. Saf depan di paling ibu-ibu mana? Jadi ada batasnya sendiri-sendiri. Nek jenengan ten mriki, ya ten mriko. Nek ten gene Mekah, Madinah, ya memang panjenengan tingali rata-rata tasih campur. Tahun 90-an niku campur betulan lagi perempuan. Sekarang sudah mulai tertib. 80 gitu. Tahun 80-an itu masih campur. Tahun 90 masuk 2000 itu sudah mulai tertib. Rata-rata di sekitarnya Ka'bah niku semuanya laki-laki, baru nanti perempuan di belakang. Sekarang sudah tertib, alhamdulillah. Nanti lebih banyak Pak Falah itu lebih paham. Apa Falah nih? Sekarang namanya ganti Abah Falah. Tapi jenengan kok nyeluk Abah, dijeluk Ustaz Falah kok gak noleh. Ini Abah Falah kok noleh, iki bahaya. Bahaya. Ngomong Ustaz, yo opo? Aku gak celuk Abah, aku rono ku entek pirang juta. Larang lho rono. Enten saestu. Tiyang niku dipanggil namanya katakanlah Pak Ahmad cuma panggil, walaupun namanya beliau Ahmad Falah. Pak Ahmad mboten noleh saestu. Terus enten koncone nyanjangi, lho ojo celuk Pak Falah, Ustaz Falah atau Pak Falah jangan. Pak Ahmad jangan. Panggilan Abah, delok nak noleh. Abah noleh. Ya Allah, jangan nanti siapapun ojo sampai karena dipanggil Abah akhirnya baru noleh. Alasane Ustaz wonten mriku niku berangkat haji saiki larang. Sekitar hampir 50-an kan sekarang. Ke depan enggak tahu informasinya kabarnya naik lagi. Alhamdulillah. Nek wis wayahe berangkat ya berangkat. Ojo mikir duit. Nggih, sepenting niat. Engko lak ono carane Gusti Allah. Wong Pak Falah itu kan enggak paham juga kalau berangkat sekarang, ujug-ujug. Wong kula tangleti, alhamdulillah ada informasi ngono cek gojloki kula ya pada kula mun paham. Kalah jari sapa. Lho, enten bocorane cek menghindar. Tapi takdirnya Gusti Allah. Bahkan kula nggih jamaah, tapi niki tirunane rada angel. Enten jamaah piyambak itu dikiri ikhlas tiap dalu niku dikirim macam rono. Piyambake berangkat haji kemarin itu dapat porsi haji plus berangkatnya sebelum hajian. Jadi piyambake ansar apa namanya visa boten turis, visa turis. Nah, semacam ziarah. Bisa terus ziarah sebelum waktunya haji. Piyambake boten mriku, awalnya umroh. Ya jatahnya emang 90 hari kalau visa ziarah. 90 hari teng mriku. Niku ternyata piyambake berapa yang dibayar? Hanya 3 juta. Sakit berangkat mriku. Kok ngaten kirangan. Yo ente sing berangkatno, piyambake sanjangi, "Pak, sampean silakan ngurus visa terus kemudian suntik meningitis." Namun niku tok berangkat haji plus luar biasa. Tirunane rada angel. Ndak sembarangan orangnya. Jamaah kula memang tiangnya ikhlas. Dikir kuat. Ahli istighosah, ahli dikir. Nek kadung dikir itu luar biasa. Maka yang ketiga balik malih teng mriki saf yang paling depan diisi. Di beberapa pancingan para ulama, saf yang terdepan oleh hadiah unta, ya. Di belakangnya oleh sapi, gurine maneh oleh wedhus, gurine maneh oleh pitik, paling akhir oleh
Itu motivasi, hadis motivasi supaya kita berlomba-lomba untuk di depan. Yang keempat, orang yang menyambung shaf sholat berjamaah. Jadi orang yang shaf yang terdepan itu malaikat bersolawat mendoakan orang itu kalau yang di depan. Yang keempat, orang yang nyambung shaf sholat berjamaah. Jamaah niku sing aturan jamaah shaf ya. Di belakang imam itu adalah makmum kemudian menyebar mengembang ya, ke kanan ke kiri sampai penuh, baru kemudian shaf 2 ke kanan ke kiri sampai penuh, baru 3 dan seterusnya. Keliru atau salah ketika jamaah makmum itu shaf menyusul itu ada di pojokan sana. Alasannya kula kademen. Enten sing ngaten kademen. Jadi shaf pojok enten sing alasan kula lendean Ustaz. Kula lendean enten sing ngaten. Ya itu kurang bagus. Saine di belakang imam itu langsung shaf menyebar kanan kiri, nanti shaf 2 kanan kiri. Kenapa? Nanti imam batal, yang paling depan maju menggantikan imam. Shaf kedua langsung maju. Batal Pak? Tidak batal. Termasuk enten shaf mriki sumpami batal ngentut. Maka kemudian keluar dari arena niki, dari aula niki, dari tempat utama, maka boleh geser seret. Apakah harus nempel? Itu para ulama istihad saja. Tapi pada intinya pokoknya geser. Loh Ustaz, permasalahannya kalau saya ngentut terus kemudian keluar, iya kalau seperti Masjid Al-Akbar, iya kalau seperti Masjid An-Nabawi, Masjid Mekah sing ombo-ombo, maksudnya ada space untuk keluar. Nek Masjid Ar-Rahman kan tidak ada space. Jadi ini sapa sing nglewati wong sholat, maka hadis yang paling keras, orang itu mirip kayak setan, oleh di pateni sampean, boleh dibunuh, tapi ojo kereng-kereng di Indonesia. Nah seperti itu. Bagaimana panjenengan kalau memang batal sholatnya karena mungkin ngentut, maka panjenengan duduk. Loh Ustaz, duduk itu bermasalah Ustaz bagi saya. Kenapa? Ketika saya duduk, apalagi kemudian saya ngentutnya banter, maka saya akan dicurigai oleh kanan kiri. Berarti awakmu sing ngentut. Jadi koncone ngomong Allahu Akbar terus lungguh. Iki yang ngentut ambune bandet toga. Kan ngono kan gitu. Nah, kalau seperti itu supaya tidak ada prasangka dalam sholat, jenengan tetap ikut sholat. Supaya tidak terjadi umek-umek tenggene atine koncone. Ikut sholat. Maka nanti setelah tahiyat akhir langsung metu. Utone jenengan rada isin ya dikir sih nyamar, bareng ngono selesai baru keluar. Kenapa? Supaya tidak menjadi permasalahan antar makmum yang lainnya. Ngaten kedah ngerti. Nek jenengan hanya letterlek langsung duduk lungguh. Ngentut gitu. Mangkane to kok pangan opo wae. Salat to bisa ngomong ngono. Ya, mangkane wis melok salat. Nggih, melok salat. Yang ke-5. Ini para malaikat bersolawat orang-orang yang menyambung shaf sholat. Yang ke-5, para malaikat mengucapkan amin ketika seorang imam selesai baca Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makmum imam bersamaan bareng karo malaikat, maka dosanya orang itu yang terkait dengan Gusti Allah disepuro karo Gusti Allah. Nek karo menungso gurung iso, apalagi masalah utang gak iso. Terus kemudian amin jer disepuro nek masalah utang tetep kudu disaur gak iso. Langsung main ikhlas ya ceritanya siji. Masalah utang lanjut. Makanya tenggene tiyang niki nek pecah kan enten bapak-bapak, ibu-ibu menawi enten hakul adami sangkut pautan keduniaan, kemanusiaan, monggo disampaikan di keluarga. Cuma memang seringkali para mudin itu tanda kutip kadang rodok nakalan, tapi aslinya bener.
Rodok nakal ya bener. Nakal terus pundi Ustaz? Seringkali ngumumkan kan seperti ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah, para peziarah, tiang sing pecah niki si A niki sae napa sae? Kan jawabannya sae wong kana pilihane. Nek sae kalian boten sae, mungkin semama kok elek ya boten ngono Pak. Tapi kan mudine ya rada isin karo sing duwe keluarga timbangane engko bahaya. Bahaya tenanan. Wis sae napa sae? Sae. Diulang ping 3. Sae napa sae? Sae. Kan terus enten riwayat siapa yang disaksikan oleh 40 orang dan ngomong sae sedanten maka orang itu insyaallah ahli surga. Allahumma amin. Tok napa niku leres bener. Ana dasarane. Napa? Para ulama memang berbeda pendapat terkait ini. Tapi nek kula logika ya rada bener. Tiang niku nek pancene sae baik, maka dia meninggal dalam kondisi baik. Nek tiang niku kok jelek, boten sae, maka dia juga meninggal dalam kondisi baik. Lho kok baik Ustaz? Ngapunten, enten perampok, enten maling. Maling niki pejah sae napa sae? Sae. Kenapa? Dengan matinya orang itu berarti sekitar Masjid Ar-Rahman jadi aman. Berarti wong mati iki sae. Paham nggih? Mangane modern kan alasane. Sae napa sae? Sae. Nek ancene apik yo apik betulan. Nek pancene elek berarti sekitarnya ini terselamatkan dengan orang ini mati meninggal dunia. Paham nggih? Muga-muga dipahami. Jadi kalau pikir-pikir tak duwelei dasare, oh iya ana bener ya mudin ngomong sae napa sae? Sae. Wis pokoke wong apik elek ngomong sae. Timbangane engko diwur-wuring karo ahli waris. Titen ono ya, engko dak ngono kan gak enak. Pun yang ke-6. Orang yang duduk di tempat sholatnya setelah melakukan sholat biasanya damel dzikir. Orang yang gelem dzikir setelah sholat, maka orang seperti ini termasuk orang-orang yang mendapatkan doanya malaikat. Allahumma firlahu warhamhu. Nek wedok Allahumma firlaha warhamha. Nek wakeh ya Allahumma firlahu warhamhu. Ya Allah ampunilah dosanya dan sayangi orang tersebut. Enak. Jadi jenengan setelah sholat ojo kesusu lancing. Nggih, salam langsung kelencing jangan. Enten sing malah matko lancing, komat ge teko salam langsung kelencing. Terus para ulama menyampaikan orang yang meninggalkan wirid man tarakal wirid kal kirit. Orang yang meninggalkan wirid kaya bedas, kaya monyet, pencolot. Mbok yo standarnya dzikir itu kan ada. Nek jenengan saangel-angele wis cepet-cepet tolak. Minimal kalau standarnya yang ada kan istighfar 3, kemudian ayat kursi niku mun supi lho nggih. Setelah sholat itu diupayakan baca ayat kursi. Sapa nek maca pernah sampaikan, maca maghrib dijogo sampai isya, maca isya dijogo sampai subuh, maca subuh dijogo sampai duhur sampai asar sampai maghrib. Maka setelah sholat diupayakan ojo lali maca ayat kursi. Setelah itu maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kali. Tutup donga, simple, cepet. Itu ndak sampai paling 5 menit ndak sampai. Paling 3 menit. Cepet. Nah, setelah itu baru jenengan aktivitas yang lainnya. Tapi nek pengin rada suwe ya melok imam. Nek imame memang ngajak dzikir. Ojo sampai kemudian matko lancing ini komat ya teko langsung salam langsung kelencing. Jangan. Malulah nang Gusti Allah, isin nang Gusti Allah. Awak dhewe dikek nikmat karo Gusti Allah, oh wakeh mosok kon dzikir gak gelem. Rugi. Bahkan awak dhewe setelah sholat kenapa kok diajarkan istighfar? Niku asli ngistighfari njaluk sepuro ya Rob ten gene sholat. Kula wau salate mboten khusyuk, ngapunten sholat mikir utang, mikir panganan, mikir macam-macam. Maka perlu diistighfari. Kadang istighfar awake dhewe perlu diistighfari. Soalnya istighfar gak ikhlas. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang ke-7, orang yang melakukan sholat subuh dan asar secara berjamaah. Jenengan latih. Makanya ada mengatakan sholat wusta niku sholat asar. Sholat subuh niku termasuk sholat yang hebat. Sopo sing sholat isya
niku padha karo salat awal malam sampai pertengahan malam, kira-kira jam 6 maghrib nggih sampai jam 12 malam. Nek salat subuh padha karo semalam suntuk, berarti mulai jam 6 sampai subuh niku salat subuh. Maka iman kalau kita ndak salat subuh berjamaah, hebat itu. Orang nek pengen rezekine diunggahno diangkat Gusti Allah, aja lali salat subuh berjamaah. Apa maneh terusno dengan isyraq. Oh, hebat. Pahalanya mirip kaya ibadah haji. Tamaman sempurna. Nah, tiang niku nek purun salat subuh dan asar secara berjamaah, maka orang itu termasuk orang yang didoakan oleh malaikat. Kenapa? Di saat waktu subuh, di saat waktu asar, malaikat itu setoran amal. Malaikat kamu setoran amal. Piye hambaku sing ditinggal waktu itu piye? Oh, ngapunten Gusti Allah, hambane panjenengan, kawulane panjenengan ketika saya tinggal dalam kondisi sholat. Dalam kondisi sholat. Asar yo ngaten. Termasuk Senin Kemis. Nek Kemis niku ada waktu tertentu yang khusus memang diangkat betulan yang namanya amal ibadah kita. Maka waktu itu gunakan untuk sholat berjamaah. Bahkan menurut penelitian yang ada, setiap sholat itu punya aura-aura khusus untuk tubuh kita. Termasuk kalau asar itu adalah waktunya pas untuk pencernaan. Itu orang itu kalau ahli sholat asar berjamaah biasanya pencernaannya rada aman menurut penelitian. Pun yang berikutnya ke-8, orang yang mendoakan saudaranya tanpa sepengetahuan orang yang didoakan. Niki jenengan sing rajin-rajin mendoakan siapapun. Jenengan melampah sret wangsul dari masjid. Enten warung, jenengan dongano ya Allah, muga-muga warung iku laris. Enten lare, ya Allah, muga-muga tiyang niku dados anak sing saleh, salehah. Ya Allah, muga-muga tiyang sing mergawe niku jenengan paling gampang uripe, enak uripe. Niku namanya doa yang orang lain tidak paham. Namanya lidhohil ghaib. Terus ternyata orang itu sukses, warungi lancar, barokah, laris. Jenengan gak usah ngomong gini, Pak, jenengan laris ya warungi. Oh iya laris, alhamdulillah deh Pak. Iku Pak tak kandhani sampean, tak beritahu. Saya setiap setelah sholat, iku ndongakno sampean. Ndongakno sampean. Iku gak dadi donga yang tidak diketahui orang lain. Berarti dungane ono Pak. Nah, jangan latih seperti itu supaya jadi simpanan. Sami kalau sudah kau jari, kalau sudah kau siri namanya siri. Oh jadi omong-omong. So mama gitu memiliki enten kelambine sinten, bajune sinten, niku dicentelno. Jenengan lebono tenggene mriku 10.000, 50.000 atau 100.000. Terus didamel kali tiyange, dileboki, disai. Masyaallah. Kok ono 100.000 sapa? Woro-woro. Sinten nggih sing nglebetaken tenggene klambi kula niki 100.000 atau 50.000. Wis jenengan meneng ae, aja ngomong blas. Meneng. Ngono jenengan nyedhik wong le tak kandhani. Apa Pak? Sing nglebokno dhuwit nang gone klambine sampean ngerti? Sapa? Aku. Nah, iki ngomong ngono tok lho. Aku gak sida dadi sedekah siri. Pada sedekah siri itu apa namanya? Bendune Gusti Allah itu menjadi ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi kenikmatan. Makanya salah satu tanda Surabaya kemarin di Pasar Kembang kan enten apa niki jalane kaya gunung meledos niku tanda-tanda. Makanya kula beberapa Jumatan niki seringkali menyampaikan hati-hati dengan omongan GBT. Napa niku? GBT. Gak bahaya ta. Niku suwene kula sampeyan dari Jumatan. Kenapa? Omongan kalau jelek ataupun baik niku diamini malaikat. Niku suwene diomongno ya bahaya tenanan. Salah satunya niku kapanani Gunung Merapi pilek. Mengeluarkan lahar dingin dan lain sebagainya. Hati-hati. Maka diganti dengan kata apa? Bahagia ta, seneng ta, sehat ta, berangkat haji ta, jangan cepet berangkat haji. Allahumma
Amin. Bon. Yang ke-9. Oh, nah, orang yang mendoakan orang lain tanpa sepengetahuan, ini yang penting ini ya, dicatat. Orang itu mendapatkan doa yang sama dari orang itu. Semua nggih kula ndongakno Pak Falah, ya Allah, muga-muga Pak Falah diparingi, Ustaz Falah diparingi sehat wal afiat, dohir batin. Piyambak mboten paham. Tapi donga niku langsung diamini malaikat, balik teng ngene kula 100%. Mungkin ngapunten nggih, orang yang kita doakan dereng sehat mungkin, tapi awak dhewe sehat terus. Makanya kalau ajak ndongakno sing sakit, ndongakno sing pejah, niki penting. Cek awak dhewe dijogo karo Gusti Allah. Tiang niku nek sering ndongakno tiang sing sakit, insyaallah gak gampang kena penyakit. Tiang niku nek ahli ndongakno wong sing mati, ketika kita mati didoakan orang yang hidup. Itu sudah jelas. Pun yang ke-9, orang yang berinfak. Ini hebat lagi. Orang yang berinfak pada waktu subuh, malaikat sif-sifan. Malaikat sif pertama sama sif kedua niku gantian. Nah, di saat subuh niku malaikat lagi berkumpul. Sing sif pertama karo sif kedua atau sif pagi sama sif siang niku berkumpul, tanda tangan. Gantian sitoke turu, sitoke kerja. Itu pas waktu subuh, waktunya fajar. Nah, apa yang didoakan malaikat waktu itu berkumpulnya para malaikat? Allahumma a'ti munfiqon khalafa. Ya Allah, orang yang sedekah pada pagi ini ganti ya Allah oleh barokah. Allahumma amin. Makanya ada sekarang itu yang namanya sedekah subuh. Ada. Bagaimana yang medit didongakno karo malaikat? Ya Allah, Allahumma ati mumsikan talafa. Ya Allah, orang yang medit jenengan hancurkan hartanya. Makanya tiang niku nek medit asline medit di awake dhewe. Nek loman nglomani awake dhewe. Sebab apa? Harta yang kita lomankan itu nanti jadi investasi tenggene akhirat. Nek harta itu dimediti, bahkan ge tombo awake dhewe lho guys, gak gelem ngetokno dhuwit. Niku yo asine mediti awake dhewe. Pun oleh dungane malaikat. Yang ke-10, orang yang makan sahur. Sahur nopo? Silakan, apakah sahur sunnah ataupun sahur wajib. Niku langsung didongakno malaikat. Yang ke-11, waktu kurang 2 menit. Orang yang sedang menjenguk orang sakit niku didongakno malaikat. Dongane napa? Allah SWT mengutus 70.000 malaikat bersolawat dongakno nek dia napa niki pagi sampai sore dongakno 70.000 malaikat. Nek ketika awal malam sampai pagi didongakno 70.000 malaikat. Maka sing sering panjenengan enten tiang sakit disambangi. Setelah niki nggih jenengan sing sering tenggene asrama haji, tenggene Karamenjangan nggih. Angsal dungane niki 70.000 malaikat. Karena orang yang sakit itu mesti nek tiang niku angel tuturane sing sering tenggene rumah sakit. Engko lak gampang tuturane. Delok sing model kaya ngoten. Pun yang paling akhir waktu tinggal 24 detik. Seseorang yang sedang mengajarkan kebaikan kepada orang lain. Ini yang tadi saya sampaikan, para ulama, para kiai, para ustadz iku suweneng ngaji timbangane dijak siti gosahan. Karena apa? Orang ngaji itu padha karo tiyang sing di sepuro malaikat, didongakno sepuro malaikat. Bahkan di sini sampaikan sesungguhnya penghuni langit dan bumi, bahkan semut yang di dalam lubang dan bahkan ikan semuanya bersolawat kepada orang yang mengajarkan kebaikan kepada orang lain. Jenengan mengajarkan kebaikan, ojo nunggu dadi kiai, ojo nunggu dadi ustaz. Jenengan isone opo sampaikan. Insya Allah itu menjadi sarana kita didoakan oleh semua makhluk Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dengan 12 orang yang di